Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀера салам-маршалла хуьлда, массо а марша догӀийла шу. Дала мукъалахь, тахана сират бохуш дарс ду вай. АллахӀан пурбанца. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, أهم الأحداث في حياة عبد المطلب, уггаре коьрта долуш долу хьадасаш бохург ду, хьолаш Ӏиттаделла долу Ӏабдул-МутӀалибан дахарехь. Оцунах лаьцна дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. ХӀокху жайни чуьра, Луълуъул Макнун бохуш долу жайни чуьра, Дала мукъалахь. АллахӀ реза хуьйла хӀара совгӀат суна даийтина волчу вай бусалба вешина. ТӀаккха дика хан яра хӀара даийтина долу, делахь а дуьйна хьоьхур ду бохуш. Делахь ша долу жайна кху тӀера да, хӀокху тӀера дуьйцуш дац шуна, ша долу хӀума масийтта жайни тӀера вай ма-аллара, тӀе а хьош, деша а доьшуш жайнаш ду хьуна, мелла тидамийна лаца дезаш долу моменташ эр ду-кх вай, цхьацца меттигаш дуй хьуна, уьш юьйцуш хьадогӀуш ду вай. ومن أهم الأحداث, уггаре коьрта дуй хьуна, вай долуш долу жайни тӀера деша а доьшуш, доцург PDF тӀера а доьшуш хьадогӀуш ду вай. Коьрта хилла долу хьолаш муьлха ду аьлча, Ӏабдул-МутӀалибан дахарехь, и Ӏабдул-МутӀалиб Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дайшах верг ву-кх иза, ден да ву-кх иза цуьнан. ТӀаккха шиъ коьрта хьадас ю боху хилла йолу, шиъ хьал ду боху хилла долу. Цхьа хьал муьлха ду аьлча, حفر بئر زمزم, тӀаккха Замзам бохуш долу, тӀаккха и гӀу юй, Замзам бохуш гӀу яьккхина хилла, тӀаккха оцу Ӏабдул-МутӀалибс ду. Иштта وحادث الفيل бохуш долу, чӀогӀа иштта важно долуш долу хӀума ду иза дийцар, حادثة الفيل, тӀаккха пиллах лаьцна долу дийцар дуй хьуна, церан хилла долу хьалах лаьцна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавалар меттиге цӀена хилар а, и цуьнан дуй хьуна тайпа Дала хаьржина хилар а, АллахӀа цуьнан дайша ларбина хилар а, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавер волу дера, цундела АллахӀа хаьржина хилла, тӀаккха и нах дуй хьуна цуьнан тайпана болу. Амма Замзам хьокъехь лаьцна дийцар, Замзам ша, فكانت سقيا من الله, АллахӀа делла хилла иза цхьана хенахь ИсмаӀилний, Ӏалайхиссалату вассалам, ХӀажарний Маккахь ду. Цигахь Маккахь дахар дӀахӀуттур долуш, адамийн дахар хир долуш. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «وجعلنا من الماء كل شيء حي». ХӀора хӀума АллахӀа ша денйина боху, дийна йина ша, хинах бахьана дина, иштта дуй хьуна. وخلاصة أمرها ما رواه البيهقي, чо дийцинарг ду-кх хьуна боху, хӀинца доцца кхузахь дийцчахьа, Далаилун-Нубувва бохуш долу жайни чохьа, цӀена долу санад царна. Ӏали бин Аби ТӀалибс дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Цо элира, قال Ӏабдул-МутӀалибс элира боху: «إني أنام في حجر». Ша цигахьа хьажцӀахьа шен чохь дуй хьуна, хьажцӀахь наб еш хилла, наб кхетта хилла цунна цхьана дийнахь. «إذ أتاني آت», гӀенах цхьаъ веанера цо шен боху. «فقال لي: احفر طيبة». ТӀаййиба бохуш йолу меттиг, цига дуй хьуна, أي في المنام боху, ТӀаййиба бохуш йолу меттиг хӀун ю иза? Делан Элчанга аьлла дац шуна яра, вахьи Делан Элчанга дац шуна яра, вахьи дац шуна яра. АллахӀа гӀенах гӀан гайтира Ӏабдул-МутӀалибга, и мушрик волушехь, и керста волушехь ду. Цхьаволчун вахьи ду моьттур ду, кхана Дала дагатесна Ӏабдул-МутӀалиба гӀенах ду. «احفر طيبة» аьлла. ТӀаййиба бохуш йолу меттиг, цига дуй хьуна ах кӀел гӀу яккха бохург ду-кх иза. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб кхеташ вац шен хӀун боху ду. «لأنها للطيبين». ТӀаййиба хӀунда аьлла цунах? Дикачу нахана йолу дера и меттиг дуй хьуна, «والطيبات», дикачу нахана, боьршачу нахана а, зударшна а, «والطيبات» аьлла. «من ولد إبراهيم وإسماعيل». ИбрахӀимий, ИсмаӀилий тӀаьхьенах болуш болчара. Цундела аьлла цунах ТӀаййиба, цига гӀу яккха аьлла хилла. Ай, и кхеташ вац хӀинца. Бисмиллах. Юха боху: «الحمد لله». قال: «قلت: وما طيبة؟» ГӀенах элира ша боху. И бохург хӀун ду ТӀаййиба аьлча, дика меттиг аьлча. قال: «ثم ذهب عني». Юха шех дӀаделира боху, и гӀан дӀаделира боху. قال: فلما كان الغد, шолгӀа дийнахь, юха дуьйна дӀавижира ша боху. فنمت فيه, юха шен циггахь дуьйна хьуна наб кхеттинчу хенахь, веара шен боху вогӀуш верг гӀенах. فقال: احفر برة, барра бохуш йолчуьнга, ай, ор даккха, гӀу яккха, элира шега боху. ТӀаккха барра хӀунда аьлла цунах? وهو اسم صادق عليها أيضا لأنها فادت الأبرار. ХӀунда аьлча Далла муьтӀахь болчеран йолу дера иза. ТӀаккха وغادت عن الفجار. Фуджарашах дӀаелла иза. Колодец юй, и Замзам дуй, ша дуй, хьуна Далла муьтӀахь болчеран хилла ду иза цхьана хенахь, церан хир ду иза, церан цигахь дахар дӀахӀоттийна, амма мушрик бевллачохь нах, дакъаза бевллачохь нах, Делан динах гена а бевлла, цу меттиг царах дӀаелла и колодец, ай, и Замзам дӀаделла. Кхетий вай, и дӀаделла. ХӀунда иштта дуй хьуна, Дала дӀадоккху берката, рицкъа, АллахӀа дӀадоккху къиноша, ширкаша адамаш дадуллача. Иштта иза дийцарехь, Делан Элчанан дийцар чуьра бух бу, вайгара АллахӀа бусалба нахагара ниӀмат дӀа муха доккху, нагахь санна вай динах дуьйладеллача. Вай динах гена дийла дуьлча. قال: قلت, ша элира боху, وما برة, гӀенах боху, Ӏабдул-МутӀалиб мушрик волуш яц, цуьнан деда ву иза. И боху хӀун ду барра аьлла. قال: ثم ذهب عني, ша и хаьттича, юха дӀаделира шен и боху, дӀавахара и шен гӀенах ду. فلما كان الغد, юха кхечу дийнахь, رجعت إلى مضجعي, юха вижа гӀоьртира ша боху, дӀавижира ша боху. ГӀан юха наб кхийтира шен боху, юха веара шен боху гӀенах вогӀуш верг, юха элира шега боху: احفر مدنونة, маднуна, то есть маднуна. Оцу маднуна бохучуьнга, ай, гӀу яккха элира шега боху юха. Маднуна хӀун ю аьлчахьа, и цига лууш дерг хӀун ду, и хи мелчахьа, тӀаккха кхузахь догӀуш дуй хьуна, цхьацца дуй хьуна, объясненеш ю кхуза йогӀуш комментарийшкахьа, Равдул Унф бохуша, фи Равдул Унф бохуш долчу сират жайнана шархь ду иза ша, четырёх томах дуй хьуна. لأن ضم بها على غير المؤمنين. ХӀунда аьлча и дуьллуш долу дера غير المؤمنين. فلا يتدلع منها منافق. ХӀунда муъмин наха боцуш кхечара и мелчахь уьш цунаха, тӀаккха буш бац уьш, хьагал дӀайолуш ца хуьлу-кх церан боху. ТӀаккха иштта далийна ду кхуза, فلا يتدلع, вуш вац иза, не наполняется бохург ду иза, мунафикъ берш. والتدلع يعني من أكثر من الشرب حتى تمدد جنبه وأضلاعه. Цо и дукха мер ду боху, и вестар ву боху до такой степени, дукха мел. Церан гӀуллакх ца хуьлу боху цунах. Муъмин нахана гӀуллакх хуьлу цунах, кӀеззиг мелча кхачам хуьлу цунах муъмин нахана. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла, аьлла ялийна, слабый версия царна, заӀф олу цунах дуй хьуна. إسناده ضعيف аьлла ялийна кхузахь, Ибн Маджахгара, иштта сунанаш чохь далийна ду и хьадис, даӀиф ду аьлла, слабый ду аьлла. Делахь дуй хьуна хьадала доккху кхузахь иза. إن آية ما بيننا وبين المنافقين. Билгало хӀун ю аьлчахьа, вайний мунафикъ нахана юккъахь аьлла, заӀф хьадисангахь. Цундела цу тӀе тевжина дуьйцуш ду хӀара къамел. أنهم لا يتدلعون من زمزم. Ай, уьш буш бац-кх уьш Замзам хи маларха, и мунепикъ нах аьлла. ТӀаккха иштта дуй хьуна, Аллаху аӀлам, иштта билгал вер ву я вац аьлла мунафикъ саг. Иза билгалонах ю яц аьлла бохург ду сан иза мунафикъ саги, хьадис даӀиф долу дела, слабый долу дела. ТӀаккха кхузахь жайнехь боху, قال: قلت وما مدنونة؟ Маднуна бохург хӀун ю аьлла юха а боху цо, гӀенах хаьттира ша. ТӀаккха элира: ذهب عني, Ӏабдул-МутӀалибс боху, юха дӀаделира шен боху гӀан дӀа а вахана. فلما كان الغد, юха кхечу дийнахь, юха дӀавижира ша боху. فنمت, ша шен наб кхеттинчу хенахь юха веара шен боху цхьаъ. فقال: احفر, элира шега боху, زمزم аьлла. احفر, Замзам дуй, ай, колодец яккха аьлла, Замзам. Замзам хӀунда аьлла цунаха? لكثرة مائها, хи дукха долу дела цуьнан, цундела аьлла цунах Замзам аьлла. قال: قلت: وما زمزم аьлла хаьттира ша боху Ӏабдул-МутӀалибс. قال: لا تنزف. Гуш ду шуна, гӀенах жоп делира шега боху. لا تنزف. И бохург хӀун ду, لا تنزف? И бохург де ду, لا يفنى ماؤها, цуьнан хи соцуш дац кхунна аьлла. على كثرة الاستقاء. И шорта цо хи дуй хьуна охьаӀандарха, и хи соцуш дац кхунна, и хи охьадоьдуш ду кхунна шегара, Дала хьалуш ду и хи дуй хьуна Замзама, эца гӀу чуьра ара а долуша, мел хьаоьцура цигара, соцуш дац и хи бохург ду иза. لا تنزف элира шега боху гӀенах. أبدا, цӀаллиг цӀа. ولا تذم تسقي الحجيج الأعظم. Иштта ولا تذم, хьаьж цӀа богӀуш болчу нахана малдеш ду иза. Доккха хьаьж деш болчу нахана иштта малдеш ду иза. لا تذم бохург ду, لا تعاب, эцу хинан хӀума ала йиш йолуш дац-кха. Эцу хинан цӀена хи ду иза, беркате хи ду иза, тӀаккха цу чохь инзаре пайдаш бу оцу Замзам бохуш долу хи чохь а, тӀаккха цундела لا تعاب, хӀума ала йиш йолуш дац, Ӏоттар йиш йолуш хи дац иза аьлла. وهي من بين الفرث والدم аьлла. ТӀаккха بين الفرث والدم аьлла, далийна цуьнан иза. بين الفرث бохург ду кхуза лууш дерг аьлла цо. Карш бохург ду иза боху. Карш, иза как дуй хьуна, тӀаккха, وما فيها لسان العرب, карш бохург кхузахь, доцца дийча, цӀий юккъехула муха дара догӀуш дуй хьуна, хьул жижиган, масалан, я пӀендарш юккъехула хьадогӀуш, жижиган, цӀийнан юккъехула хьадогӀуш муха дара, оцу кепара масал далош. عند نقرة الغراب الأعسم аьлла. Аллаху аӀлам, цигахь лууш дерг подробности, делахь юха далош ду кхуза, оцу Ӏабдул-МутӀалибс далийна долу дешнаш. عند نقرة, накърат бохург ду, оцу дуй хьуна, غراب الأعسم, кӀай перьеш йолуш, кӀай дуй хьуна, месаш йолуш, перьеш олу царах, غراب الأعسم, къиг олу вай цунах, кхин грач ала йиш ю, иштта кӀай перьеш йолуш тӀемашкахь дуй хьуна, оцуьнан клюв йолчу агӀор дуй хьуна. Цигахь ду иза, عند قرية النمل аьлла. Оцу кхин а дуй хьуна, قرية النمل аьлла билгалъяьккхина цуьнан, зинтики юрт йолччохь аьлла. Ай, зинтикаш гуллуш йолу меттиг йолччохь аьлла, цигахь, эцу غراب الأعسم аьлла, къиг йолччохь, кӀай перьеш йолуш йолу, цхьа билгало хилла цигахь, иштта Ӏуьллуш дуй хьуна хиг хир ю, и, может быть, скорее всего, я цхьа знак елахь цига дуй хьуна. Цига дуй хьуна яккха аьлла хилла. قال: فلما بين له شأنها, билгалдаьллачул тӀаьхьа цуьнан, ودل على موضعها, тӀехьажийнчу хенахь оцу меттига, цуьнан хиъна кхунна боху, иза бакъ долуш долу гӀан дуй аьлла. قد, тӀаккха غدا بمعوله, тӀаккха шен гӀирс а эцна, ومعه ابنه الحارث بن عبد المطلب, шен цхьа кӀант хилла волу иза, цхьаъ бен ца хилла цунна цу хенахь хӀинца, Ӏабдул-МутӀалиби Хьарис бохуш волу кӀант хилла, цуьнца вахана иза цига, وليس له يومئذ ولد غيره, кхин болу кӀант ца хилла цунна. Цо цига дуй хьуна даьккхина хилла, فحفر، فلما بدا لعبد المطلب طي, цу меттиг хьагучудала долучу хенахь, тӀе де меттиг дуй хьуна, كبر, цу меттиг такбир далийна цо, الله أكبر муха олу? فعرفت قريش, тӀаккха Къурайшна хиъна-кх цхьа цецваьлла хӀума дина дера цо, ша цецваьлла иза шен хилла долчу хьолах долуш шен гӀенах, тӀаккха АллахӀ тӀехьажор бахьана долуш цига. Къурайша тӀаккха царна хиъна, цуьнан цхьа доккха хӀуманна тӀекхаьчча иза. أدرك حاجته, шен хьаштана тӀекхаьчча аьлла. ТӀаккха Къурайши наха, فقاموا إليه, цуьнан тӀебахана хилла-кх. فقالوا, цара хӀун аьлла хьовсийша Къурайши наха: يا عبد المطلب، إنها بئر أبينا إسماعيل. Вай де, вай массеран волуш волчу де, тӀаккха ИсмаӀили гӀу ма ю иза аьлла. Наследство езаш хилла-кх, наследство езаш хилла царна дуй хьуна, Къурайши болчу нахана. وإن لنا فيها حقا فأشركنا معك فيها. Тхоьга а, хьайца а цу гӀуна юккъехь дакъа лацийтахьа аьлла. فقال: ما أنا بفاعل, ша шуьга дакъа лацар долуш дац аьлла Ӏабдул-МутӀалибс дуй хьуна. إن هذا الأمر قد خصصت به, тӀаккха шена къаьстина ду иза аьлла цо, دونكم, шу а доцуш, шена къаьстина ю хӀара аьлла. وأعطيته من بينكم, шуна юкъахь АллахӀа харжа а хаьржина, шена гӀанна а гайтина, и меттиг дуй хьуна гӀу яккха аьлла. ТӀаккха хи долуш волу саг цу заман чохь чӀогӀа вехаш саг хилла. Хи лелош волу саг, хи луш волу саг, хи луттуш волу саг чӀогӀа ниӀмате хилла, доккха сагӀа лоруш хилла. ХӀинца-м кӀезиг лору и наха сагӀа дуй хьуна. ХӀинца доккха сагӀа ду и дам дӀадаьлча бен хаам ца хаьа и хи. ТӀаккха فقالوا له: فأنصفنا فإنا غير تاركيك حتى نخاصمك فيها аьлла. فقالوا, цара аьлла-кх цуьнга хӀинца къурайшаша: тӀаккха тхоьга дакъа лацийта хьуна, тхуна ах дакъа ло аьлла. ТӀаккха оха хьо вуьтур волуш вац хьуна аьлла. Оха къовсачуьра дуьтур долуш дац хьуна иза аьлла. قال, дика ду, элира цо. فاجعلوا بيني وبينكم, шуний шений юккъехь дуй хьуна, من شئتم أحاكمكم إليه, вай хьукам дийр долуш, вай къастийр долуш къеда гӀоттаве аьлла. Вайна юккъехь бел болу къовсам къастийр болуш къеда гӀоттаве аьлла. Цара элира боху, дика ду, кахинат Бани СаӀд, ХӀузаймера. Кахинат колдунья юй, и хӀоттийр ю вай аьлла, элира цара, Бану СаӀдах йолуш йолу, ХӀузайма олуш йолу. قال نعم, дика ду, элира цо, хӀунда аьлча мушрик нах бу уьш шаьш ду. وكانت في منطقة معان من مشارف الشام. И яра боху и зуда Ӏаш дуй хьуна Шема-махка агӀор, معان من مشارف الشام, МаӀан бохуш йолчу меттера Шема агӀора. فخرجوا إليه. И зуда йолччига хӀинца арабевлла-кх уьш, цуьнга суд дайта шайна юкъахь. وخرج مع عبد المطلب 20 رجلا من بني عبد مناف. Ӏабду Манафан агӀо цӀийнах болуш болу нахаха 20 саг араваьлла цуьнца цхьаьна, 20 человек. وخرجت, иштта Къурайшца цхьаьна арабевлла-кх, 20 саг араваьлла цараха. Нах من قبائلها, оцу Къурайши къабилаташаха, тайпанашаха, юккъерчуьра тайпанашаха нах арабевлла. فلما كانوا بالفقير من طريق الشام أو حذوه فني ماء عبد المطلب وأصحابه. Уьш кхаьчначу хенахь, فلما كانوا بالفقير, масалан, хи дӀаделла новкъахь, цхьа меттиг, факъири меттиг кхаьчначу хенахь, уьш Шема-махка агӀора, уьш кхаьчначу хенахь, хьазва бохург ду, герга йолуш йолу, параллельно цуьнца цхьаьна йолуш йолу, да, Аса Ӏабдул-МутӀалибигара хи дӀаделла хилла-кх, цуьнгахь болуш болу 20 сагигара хи дӀаделла хилла-кх хӀинца. فظمئوا, хьагала бахана хилла уьш, حتى أيقنوا بالهلكة. ХӀинца уьш дог тешна бу-кх, шаьш хӀаллакьхир бу, хьагала дуй хьуна кхин догӀма долуш дац вай аьлла. فاستسقوا من معهم من قبائل قريش. الحمد لله. يهديكم ويصلح بالكم. الحمد لله. ТӀаккха шайгара хи дӀадаьлла хиъна, нахига, къабаил Къурайшга, Къурайшгара кхийолу тайпанаш дуй, Къурайши болуш болу, цаьргара хи деха бевлла. فأبوا عليهم, цара царна шаьш хи лур дац элла. فقالوا إنا بمفازة. ТӀаккха إنا بمفازة ونحن نخشى على أنفسنا. Вай بمفازة бохуш йолчохь ду тхан ойла. То есть, те меттехь, بمفازة бохуш йолчу меттехь ду. ونحن نخشى على أنفسنا, тхо тхешах, тхан тхешах кхоьруш ду-кх. ТӀаккха тхо а ду, шуна хилларг хир долуш оха шуна хилахь, аьлла цара. Оха шуна хилахь, тхуна а хир ду шуна хилларг аьлла. فأبوا, вай ма-аллара, дуьхьал бевлла уьш. فلما رأى عبد المطلب, иштта оцу наха динарг шайна гинчу хенахь, وما يتخوف على نفسه وأصحابه, кхеравелла хилла иза шена, шен асхьабашха, цуьнан хӀун гуш ду хӀинца Ӏабдул-МутӀалибига. ماذا ترون, шуна хӀун аьлла хета, хӀун дича бакъахь хета аьлла хаьттина цо дагаволуш шеца болуш болчу нахана. قالوا ما رأينا إلا تبع لرأيك. Тхуна ца хаьа-кх хьан мнение, то есть тхуна ца хаьа-кх хӀун дийр ду, ахь аьлларг дийр ду-кх оха бохург ду-кх иза. Хьан мненина тӀаьхьа гӀуттуш ду тхо. Хьуна хетачунна тӀаьхьа гӀуттуш ду тхо аьлла. فمرنا بما شئت. Омар дехьа тхуна хьайн лууш долчунца аьлла-кх цара. Цуьнга Ӏабдул-МутӀалибица болуш болчу наха. ТӀаккха ахь нагахь санна, فإني أرى, аьлла цо, أن يحفر كل رجل منكم حفرة لنفسه بما بكم الآن من قوة. ХӀора саго шух волуш волчу, шен болуш болчу ницкъанца аккха ор эр ду-кх вай, каш даккха ша-шена, аьлла цо, Ӏабдул-МутӀалибас. Шега болуш болу ницкъанца шега мел даккхало. ТӀаккха فكلما مات رجل, хӀора саг велчахьа, и цо даьккхина долчу оран чу вуьллур ву аьлла, каш чу вуьллур ву аьлла. ТӀаккха فكلما مات رجل دفعه أصحابه في حفرته ثم واروه. Иштта тӀаьхьакхар ду вай цуьнан аьлла, цо даьккхина долчу оран тӀаьхьакхар ду вай и латто, и цу чу а виллина. حتى يكون آخرهم رجلا واحدا. Цхьа саг виссалц тӀаьххьара волуш саго тӀаьхьакхар ду аьлла. ТӀаккха فضيعة رجل واحد أيسر من ضيعة ركب جميعا. Ша волу саг хӀаллакьхуьлучул цхьа саг хӀаллакьхилара, ша верг хӀаллакьхуьлучул цхьаъ хӀаллакьхилара гӀолехь ду аьлла. فضيعة رجل واحد, цхьа саг хӀаллакьхилара, и атта ма ду дерриге вай хӀаллакьхуьлучул аьлла. ТӀаккха цара иштта дуьйна кашнаш дехара шаьш шайна дуьйна. Хьовсийша, муха хьолехь хилла уьш. ТӀаккха ثم قعدوا ينتظرون. Цул тӀаьхьа хьоьжуш Ӏийра уьш шайн валарг дуьйна. Хьогална дуьйна, догӀма доцуш, малхин догӀма доцуш. Хьовсийша, муьлхачу хьолехула чекхбевлла хилла уьш дуьйна. ТӀаккха ينتظرون الموت عطشا, хьогалх дуьйна. ثم إن عبد المطلب, цул тӀаьхьа Ӏабдул-МутӀалиб قال, والله, аьлла цо, «إنا ألقينا بأيدينا هكذا الموت», вай ваьш хӀаллакдаре муха кхуьссур ду валаре аьлла. «لا نضرب في الأرض», цхьанна а гӀур дац вай аьлла, лаьтта букъа тӀехь. «ولا نبغي لأنفسنا», вай догӀмашна кхин хӀума луур дац вай аьлла. «لعجز», гӀорасиз хилар. «فعسى الله». АлхьамдулиллахӀ. Легаш бехк ма биллаш дика дац. «فعسى الله أن يرزقنا ماء ببعض البلاد». АлхьамдулиллахӀ, ма ниӀмат ду и хи. «فعسى الله». Герга ду-кх АллахӀ вайна цхьаболу кхиболу махкахь хи дала аьлла, «ببعض البلاد» аьлла. «ارتحلوا», меттах бевлира уьш хӀинца. Бахьана дина цаьрга гуш ду уьш. «وقام عبد المطلب», хьалагӀаьттина кхинца, «إلى راحلته فركبها». Шен дуьйна рахьилата эмкал тӀе хаьа. «فلما انبعث به», уьш меттах бевлчу хенахь цигара, «انفجرت من تحت خفها», оцу эмкале хуф бохург ду, цуьнан кога кӀелара дуй хьуна, кога кӀелара хӀу гучуяьлла, «عين ماء عذب», пресна хи хьагучудаьлла кхинца. Иштта хьал ду. «فكبر عبد المطلب». Юха Ӏабдул-МутӀалибс такбир далийна хилла-кх. Оцу къурайши болу нах дон цецбевлла хилла, юха хӀинца цо такбир даладо. ТӀаккха «وكبر أصحابه», цуьнца хилла болу асхьабаша, цуьнан накъосташа, цара такбир даладо. ТӀаккха «وشربوا جميعا», оцу наха массара цуьнца хилла болу, цара массара хи мела хилла-кх. Иштта спорить деш эр ду-кх вай, цуьнца къийсаш хилла болу нах бу, уьш а хилла цига. «واستقوا ثم دعا القبائل من قريش». ТӀаккха шаьш хи мелла цара, тӀаккха кхиболу дуьйна важа къурайшигара хи ма дийхарий цара цаьргара. Хи ло аьлла, цара царна ца делара, амма дуй хьуна уьш а кхин гена гӀур болуш ца хилла, хьал дуй хьуна иштта хилла церан а ду. ТӀаккха цо царна а делла и хи. ХӀаллакьхир болуш хилла уьш кхин меттах бевлла дӀабаханехьара. ТӀаккха дӀакхаьчча ца хилла уьш шаьш арабевлла болчу новкъано. «وقال لهم», цо цаьрга аьлла-кх: «هلموا إلى الماء», хьадуьйла хи мала аьлла. ТӀаккха церан цу хенахь и хи яа ма хилла-кх и хи. «فقد سقانا الله», АллахӀа хи доьттина вайна, ай, АллахӀа хи делла вайна бохург ду иза. ТӀаккха цу меттиг хаа деза вайна, оцу мушрик болу наха АллахӀ тешаш хилла уьш, АллахӀ ву аьлла. АллахӀ вац бохуш ца хилла царна. АллахӀ ву, АллахӀ делла вайна хи бохуш хилла и мушрик болу нах. АллахӀ царна декъашхо вина хилла цара делахь. «فشربوا واستقوا», хи а мелла, тӀаккха оцу хинах дуьйна буьзна-кх уьш. «وعرفوا فضل عبد المطلب». Цу метте оцу нахана, къурайши нахана, кхиболчу нахана, цуьнца болчарна, цуьнан Ӏабду-Манафа болчу цӀийнан болу нахана, царна а хиъна дозалла Ӏабдул-МутӀалиби. ТӀаккха цуьнан дозалла хӀунда ду цуьнан дозалла? Просто так ма дац и чудеса олу цунах, и муӀжизаташ, АллахӀа оцу кепара дуй хьуна муӀжизаташ, оцунна елларг муӀжизат яц, и муӀжизат пайхамарна луш ю, карамат АллахӀа овлияашна луш ю. Делахь дуй хьуна и Ӏабдул-МутӀалиб иштта и цхьа чудо эр ду-кх вай, тамашийна хӀумаш, харикъул-Ӏада олу цунах, необычно долуш ду хӀумаш, Дала хӀунда делла цуьнан? Дера делла АллахӀа цуьнан, цуьнах, цуьнан букъах хьавер волуш Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре гӀолехь долуш долу халкъ дуй хьуна, АллахӀи элча дуй хьуна хилла, хьавер волуш. Цундела АллахӀа и вала ца валийтина, и лар а вина Ӏабдул-МутӀалиб. «فقالوا له: قد والله قضي لك علينا يا عبد المطلب». АллахӀа, хьовсийша цара хӀун боху оцу мушрик болу нах, къурайши болчара, хьакъ шайн гучу ма даьллехь дуьйна гуш лаьттачехь, хӀинццалц оцу Маккахь дуй хьуна Замзам хи ма дацара цигахь, хи ма дацара цигахь, хала бехна ма бу уьш цигахь хи а доцуш. АллахӀа цуьнан хьаделлачехь и хи, цуьнга дола а дойтуш, цуьнга дуй хьуна цуьнан мах бахьа мах а бойтуш дуй хьуна, шен дуй хьуна Ӏалаш а дойтуш, ца Ӏаш, къийса болабелла и нах дуй хьуна. Иштта нехан хьакъана тӀекхийча болу нах хига, нехан хьакъана, нехан латтана, нехан рицкъана, нехан сий, нехан динан тӀекхийча болу нахана АллахӀа дуьтур долуш дац иза. АллахӀа дуьтур долуш дац иза. Амма мушрик болу нах гӀиллакхах а, харикъул-Ӏада олу цунах ду, необычно хӀуманаш, чудесаш, царах тешаш хилла уьш. Каллун ву бохуш ца хилла цара Ӏабдул-МутӀалибан. «فقالوا له: قد والله», аьлла, валлахӀи аьлла, дуй беана боху цара мушрикаш. «قضي لك علينا», тхуна тӀехь кхел йина-кх хьуна. Хьайна, АллахӀа йина боху цара. «يا عبد المطلب», кхел хилла-кх хьуна аьлла. «والله لا نخاصمك في زمزم أبدا». ЦӀаллиг цӀа и Замзам хьокъехь лаьцна Хьоьца оха къовсар болу долуш ма дац аьлла цара, оцу къурайши болчу наха дуьхьа. И Замзам хи, и хьоьца кхин цӀаллиг цӀа къовсар долуш ма дац оха аьлла. إن الذي سقاك هذا الماء بهذه الفلاة لهو الذي سقاك زمزم. ХӀокху эрна арахь цхьа а адам доцучехь, хьагалахь вай диссанчу хенахь, хӀара хи делла волу хьуна АллахӀ дуй хьуна. Кхуза муха боху: الذي سقاك, хӀара хи делларг вуй хьуна кху эрна арахь. Иштта цо ма делла хьуна и Замзам бохуш долу хи а, оцу меттехь КаӀба йолччехь дуй хьуна. Хьажа цӀахь дуй хьуна. الذي سقاك هذا الماء بهذه الفلاة لهو الذي سقاك زمزم. Замзам делларг ма ву хьуна аьлла. فارجع إلى سقياك аьлла. سقايتك бехк ма биллалаш, гӀо го шуна суна. فارجع إلى سقايتك, хьайн дуй хьуна Замзам, хи долчуьнга юхаверзийла хьо, راشدا, нисвелла волуш дуй хьуна оцу новкъа тӀехь. Гой шу, нийса новкъа тӀе гӀиттина уьш. فرجع ورجعوا معه, уьш массо а юхабирзина-кх. ولم يصلوا إلى الكاهنة, эцу колдуне тӀе ца кхаьчна шуна уьш. وخلوا بينه وبين زمزم, и Замзам цундела цара дитина хилла, тӀаккха Ӏабдул-МутӀалибан. قصة حفر زمزم على يد عبد المطلب, Байхьакъичо في دلائل النبوة бохуш долчу жайни чохь далуш ду иза. Иза Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучувер волуш волу дела, и муӀжизат Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муӀжизатах ду и ша. Цундела далийна ду и Байхьакъичо Далаилун Нубувва чохь. Пайхамар хьан гуча а валале, иза цуьнан бух дуй хьуна, сохранить беш, ларбеш дуй хьуна. وحينئذ نذر عبد المطلب, хьаьжна-кх цу меттиг: لئن آتاه الله عشرة أبناء, нагахь санна АллахӀа шена чӀагӀо йина хилла Ӏабдул-МутӀалибас, назар олу цунах. Шена АллахӀа 10 кӀант лахь, آتاه وبلغوا, иттане кхачахь. Муха ду кхуза далуш: لئن آتاه الله عشرة أبناء وبلغوا أن يمنعوه لينحرن أحدهم عند الكعبة. Цу меттиг 10 кӀант шена АллахӀа лахь, оцу 10 кӀантах цхьаннах оцу цхьамза кхеттарг вуй, иза цхьамза боху, жребий ялларг вуй, иза дуй хьуна Делан дуьхьа урс хьокхур ма ву ша аьлла, Дала шена динчун аьлла. ТӀаккха أحدهم عند الكعبة لينحرن аьлла. Цо ша урс хьан хьокхур ма ду аьлла, царах цхьанний КаӀба йолчча аьлла. ГӀурба деш ву-кх. ИбрахӀим муха хилла гӀурба дан гӀерташ шен кӀантаца ИсмаӀил, АллахӀа зийна иза, иштта кхузахьа хӀинца АллахӀа Ӏабдул-МутӀалиба зиш ву-кх. Риваят шу яхкина, غير صحيحة, цӀена йоцуш риваят шу яхкина, أما ما ذكره ابن سعد في طبقاته, ши Табакъат бохуш долу жайна чохь, الطبقات الكبرى لابن سعد аьлла жайна ду, цу чохь хьахийна хӀун ду? من أنه لما حفر عبد المطلب زمزم, цо ор даьккхинчу хенахь, وجد فيها غزالا, цуьнан цигахь газель карийра баха, وسلاحا من ذهب, деши дуй хьуна герз а карийра баха. فكلها روايات ضعيفة, ша риваяташ слабо ю шуна. لم يثبت منها شيء, цхьа а царах сецца яц, кху тӀехь вай тоуьйтур ду шайн хаттарш далахь, хаттарш де. Дала мукъалахь, тӀедогӀуш долу дарс хьадисул фил, пиллах лаьцна дийцар дийца там бу вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏаьрбошийн дахар муха хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валале хьалха, иштта иза дуьйцур ду вай жахӀилийн зама. ЛадугӀуш ву шуна суьга. ХӀинца ша.